Inn 7 er aswar, ou pe get linformasion an kreol lor MBC, nou get bann tit. Dragon Boat Festival dan Anse La Raie azordi, dan kad fet lindepandans, Premie Minis ek so madam inn partisip dan selebrasion. Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor linportans ki gouvernman pe done pou ki bann Morisien fer enn aktivite fizik. Demin, 12 mars, Moris pe fet so 55 an lindepandans ek 31 an laniverser Repiblik. Reportaz lor plizier laspe fet nasional dan sa zournal la, lavi bann Morisien avan ek apre, ek lor linportans pavion pou bann Morisien. Delo, lenerzi ek sekirite alimanter. Kominote Devlopman dan Lafrik Ostral pe anvi bann proze rezional pou protez bann resours ek osi fer bann nouvo plan. Ek deor, volkan Merapi inn rant an eripsion dan Lindonezi apre 12 an, gro lafime dan lesiel, lasann inn kouver bann vilaz ek lav pe koule. Madam, misie, bonswar. Demin 12 mars, Moris pe fet so 55 an lindepandans ek 31 an laniverser Repiblik. E kouma sak 12 mars, bann artis atraver zot lavwa, zot akonpagn bann selebrasion lindepandans. Pou sa 55em laniverser la, sante la apel Nou Zil Moris. Se enn sante ki koz lor linite, viv ansam ek tolerans. Ki fini nou later Moris, nou bizin fier de nou Morisien, nou later, nou rasinn, nou leker Morisien. Nou Zil Moris, li enn im a lamour pou Moris, indepandan depi 55 an, 55 an ki li seminn antan ki nasion souverenn. Dan lape, lazistis, laliberte, nou tou nou mars lame dan lame, nou respekte sakenn so valer Moris. Enn idantite ki linn konstrir lor bann valer kouma linite, latolerans ek viv ansam. Bann parol signe par bann pli gran de lasanson lokal, Alain Ramanisum, Laura Beg, Mervyn Cléry, Blakkayo, Yandsley, Sweta Baboolal. Pou linite nasional, parski nou enn pep tou kouler, tou nasion, nou tou finn grandi avek tou kominote ansam. Alor sa, pou lokazion lindepandans, li inportan nou pas mesaz linite, nou kontign viv dan lape, dan lamour, dan lil Moris. Pou noumem, pou nou zanfan dime. Tre anrisisan. Kwaki linn pas bien, bien vit, kouma dir enn rev pou mwa. E kot mo finn gagn lokazion partaz enn morso avek enn pleyad dartis. Vwala, Moris, nou bizin lamour, nou bizin lape e le mauricianisme. Donk, mo panse nou gagn tou dan sa sante la. Enn sante ki kouma enn im pou montre ki nou tou ansam, enn atou. Sak pei ena zot kouler, wi, pou nou, rouz, ble, zonn, ver. Nou indepandan, repiblik avek fierte. Mo mari fier mo pei, mo res touzour patriot. Moris deza zoli, kouma mo abitie dir. Si nou anvi kontign linite, anou mars lame dan lame, pou ki nou ti zil toultan kontign prospere. Se avek fierte ki mo'nn partisip lor la, parski etan done ki mo kontan mo pei, vwala, je suis fier d'être mauricien. Sa vedir tou mo bann frer ek ser, kouma sa mari zoli kan nou tou nou ansam. Parski pa bliye ki avan nou kominote, nou Morisien avan. Enn sanson ki desinn bann rev tou enn pep ki seminn ansam drwat divan. Azordi, lavey fet nasional, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam, Kobita Jugnauth, inn partisip dan Dragon Boat Festival dan Anse La Raie. Se enn levennman ki Minister Spor inn organize pou 55 an lindepandans ek 31em laniverser Repiblik. Laba, Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor linportans ki gouvernman pe done pou fer enn aktivite fizik. Sa festival la, li bien popiler pou enn lespri kamaradri ek linite. Reportaz. Depar so bann lorizinn sinwa, Dragon Boat finn tou natirelman vinn dan bann delo morisien. Dapre tradision ki finn kominike par bann imigran sinwa, sa festival la, li selebre diferan ero ki dan zot provins respektif finn mark bann lespri. Dan Lasinn, konsider dragon kouma enn sinbol lavi ek pwisans, enn kreatir ki lie a later ek a dife ek ki leve kan li tann sa bann invokasion la. Koumadir, sa dragon, li bien bon pou nou sa, an sinwa. Dragon donn boukou boner. Samem bann fer bato dragon la. Festival la, li varye depi enn rezion a enn lot. Dan Moris, enn mini regat bann bato dragon rasanble sak lane bann selebran. Zot finn rezwenn zordi par bann invite de mark. Bonjour. Salut. Ça va ? Bienvenue. Kan zot pran plas dan enn dragon boat, sak okipan angaz li pou reser bann lien avek so bann partener. Dimoun ki alatet anbarkasion la, li ena responsabilite galvaniz so bann troup. Donk, ordinèrman, se enn spor a 22 pagayeur, kot tou dimoun bizin ansam. E se drummer ki li pou trouve, se pa eski nou devan oubien nou deryer, eski nou bizin akselere oubien nou kapav, dizon, mwin zefor. Pou mwa, dabor, nou bizin enn bon team spirit, kot nou tou bizin sinkronize ansam, kot pa ki enn alavan ek enn an aryer, ki koumadir, si mwa mo boukou pli for, mo koumans pagaye, mo ale vit, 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 non. Si enn pe al dousman, nou tou bizin al ansam pou ki bato la al ansam. Lantrennman ti fun, anmemtan ti pe gagn douler, me inn kapav kop li. Answit, zot pran ansam mem sime, se osi sa festival dragon. Li servi notaman pou raviv santiman idantite kiltirel ek linite. Sa pe organize dan le kad de 55e laniverser de nou lindepandans e 31 laniverser de nou repiblik. E li osi sirtou enn lokazion pou nou tou vinn ansam kom bann kamarad avan tou, e anmemtan, kouma nou abitie toultan, le gouvernman nou promouvwar laktivite fizik, le spor. Donk, se osi enn lokazion pou sansibiliz dimoun lor pratik de sa spor la. Alor, mo dir, sirtou nou linvitasion a tou bann zenn e mwin zenn osi, hein, pou vinn partisipe. Li pa enn konpetision, donk li enn fason kot nou kapav detann nou, li enn fason kot nou, kouma mo dir, nou konn inpe lezot dimoun, e anmemtan nou pran plezir avek seki lamer kapav ofer, biensir an tout sekirite. E donk, sa fer mwa enn gran plezir, mo kapav osi vinn diversifie mo prop bann aktivite fizik ki mo fer. Sa bann bato dragon la finn kolor lamer Anse La Raye zordi ek finn azout zot a bann rezwisans bann Morisien pou fet nasional. Epi demin, dan kad fet lindepandans, pou ena enn seremoni protokoler dan State House, an prezans Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ek osi bann lezot invite. Se enn seremoni ki ou pou kapav swiv apartir 11h40 lor bann senn televizion ek radio la MBC. Epi seremoni lev paviyon pou fer demin midi. Dan kad fet nasional, Minister Spor inn fer enn lamars linite sa semenn la pandan 3 zour depi zedi. Lobzektif se promouvwar linite nasional ek morisianism parmi bann zenes. Zisteman, azordi gramatin dan Plaza Rose Hill, ti ena enn program kiltirel. Anviron 500 zenn ti mobilize pou sa dernie letap lamars de linite la. Etale lor 3 zour, sa lamars la ti debite zedi. Li ti anime par lazenes morisienn ki ti trouv atraver sa enn fason pou afirm so lapartenans a lanasion morisienn. Nou fer enn lamars de Réduit ziska isi, Plaza, e nou trouv sa lamars la bien interesan, e bann kamarad reini. E mo espere ki, koumadir, nou pei, li vinn nou fierte, koumadir. Azordi, nou enn lekip ki vini pou selebre zisteman lindepandans. 55 an, se enn gran zafer pou selebre. E nou enn group de zenn ki vini e nou panse se enn fierte de reprezante le group Youth Elite. Zot ti de milie de zenn depi kat kwin Moris pou partisip ladan, zot bann zelev, bann manm bann klib sportif ek bann group de zenes. Nou anvi ki lezenn sirtou ralie zot otour di karikolor e montre zot sans de patriotism. Donk nou finn demare zedi, kot plizier group atraver lil finn marse avek le karikolor an me, e azordi parey, donk plizier group finn rasanble e nou defile tou le lon de la rout rwayal de Rose-Hill. Lezenn finn deplase an gran nonb, sa nou fer plezir trouv sa patriotism la de lapar de nou zenn, me osi de lapar de tou le Morisien otour de not karikolor. Apre zefor, plas a la detant, ti ena enn program kiltirel a Plaza o pli gran plezir bann partisipan. Devan enn laboutik, lor enn balkon ouswa lor enn lakaz, paviyon rouz, ble, zonn, ver pe flote sa bann dernie zour la. Se enn fason pou bann konpatriot exprim zot lamour ek zot fierte ki zot enn Morisien. Reportaz. Lor rout rwayal Semin Grenier, difisil rat li. Kouma sak lane, a lapros fet nasional, laboutik Michel Trading abiy li avek bann kouler kadrikolor. Pip, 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 we! Ok. Robert, ki trwaziem zenerasion lafami ki pe okip sa komers la, li osi de laparti avek bann akseswar o kouler rouz, ble, zonn, ver. Lontan, nou mem ti pe fer, ti pe pran papie mouslin, nou ti pe kole. Konpran, nou pe fer. Me aster, ena drapo. Tou bann zanfan kontan vinn aste drapo lindepandans. Mem bann klian, zot pa kontan bann tipti paviyon, zot kontan gran mem, gran paviyon mem. Parski sa inn vinn enn fet nasional, tou dimoun kontan lindepandans. Sa fami la vann egalman tout sort gadget pou fet 12 mars. Mo'nn aste sa ponpet la pou lindepandans, pou so 55 an. Mo'nn dekor mo lakaz tou pou dimans, pou fet Moris 55 an, so gran aniverser. Pou montre zot apartenans a lapatri, bann Morisien ader de pli an pli a tradision, is drapo nasional an o bann komers ek bann lakaz ek ozabor bann larout. Mo retrouv ou dan enn ti moman, zis apre sa reklam la. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. On aimerait bien profiter des achats en ligne, mais vous n'avez ni carte de crédit, ni carte prépayée ? Bonne nouvelle ! Avec votre carte de débit de la SBM, vous pouvez maintenant régler facilement vos achats en ligne. Pour cela, il suffit d'activer la fonctionnalité paiement en ligne. Appelez la SBM au 202 12 56, visitez l'agence de la SBM de votre choix ou utilisez le service banking de la SBM. Simple, pratique, rapide. Bon shopping avec vos cartes de débit de la SBM. La SBM Bank Mauritius Limited opère sous licence de la BoM. Kout FM. La MBC donn zot randevou pou selebre lindepandans lor Koul FM, 6 er a 9 er. Lekip Rise Up met zot dan lazwa. Me wi, samem sa lanbians ki nou ena lor Koul FM, bien sir, lor MBC, sa lekip la nou prezan tou le matin avek tou nou bann ribrik, avek tou nou bann ze ki ou pou gagne enn ta kado. Koutchou, koutchou dan kwin laport, kiete sa ? Si vous avez les bonnes réponses pour les questions. Inscrivez-vous au maximum tous les jours. On sera d'ailleurs en direct sur la page Facebook de Koul FM MU. C'est tous les matins. Koul FM. Plus qu'une radio. Direksion Pon Nicolet dan Port-Louis. Depi toultan, bann abitan ti pe travers lor sa pon la san okenn trotwar, pandan ki masinn ti pe ale vini, e sa li ti enn danze. Ebien, aster, bann abitan pou kapav servi sa pon la fasilman. Ena enn akse pieton ki finn fek aranze laba akote sa pon la. Sa proze la inn kout 17 milion roupi ek azordi inn fer inogirasion. Reportaz. Pon Nicolet, li relie Sainte-Croix avek Port-Louis. Si bann transpor pa gagn difikilte pou traverse, pou bann pieton li ti enn kastet. Aster, avek sa akse pou bann pieton ki'nn azoute la, zot mobilite inn ameliore. Mo bien kontan, Mo pa ti krwar zordi nou pou gagn enn zoli pon pou nou. Abitan par isi, zot pase, ti enn danze pou zot. La, inn aranze, li bien zoli, zot lalimier tou. Sekirite, bien pou zot. Mo trouv sa bien zoli. Aster nou pou evit aksidan. Anefe, mo trouv li pli konfortab pou pase aster, parski avan ti ena tro boukou aksidan lor sa pon la. Selon Road Development Authority, sa pon la, li rezistan. Nou'nn fer bann inspeksion, nou'nn gete, nou'nn trouve ki so abutment ki'nn fer avek bann pier, e mem so bann beam, so deck, eskalier, pena okenn problem. Letan nou'nn konstrir sa footbridge la, nou pa'nn bizin fer okenn reparasion sur le pon existan. Le pon, li kapav tenir ankor 50 an. Selon minis Infrastriktir Nasional, kapasite idrolik larivier Latanier inn respekte. Se enn striktir totalman separe ki nou'nn mete akote. Nou finn respekte oba, kouma se larivier Latanier ki traverse, le hydraulic capacity de larivier. Nou, bann depite de la sirkonskripsion, nou extrememan kontan, nou extrememan fier ki bann proze ki benefik aux habitants de la région, nou pe realiz li. Lasekirite de bann abitan, de bann izaze de larout, li res nou priorite. Donk, nou ena boukou bann abitan, bann izaze de larout ki servi sa. E tou le dimans, bann dimoun pas isi pou al lames Père Laval. Enn tipe pli boner, bann eli sirkonskripsion nimero 4, ansam avek minis Bobby Hurreeram ek bann teknisien RDA, ti fer enn site visit lor lakrwaze Vallée des Prêtres, enn plas ki bien frekante. Pe fer enn proze laba pou dekonzestionn sa rezion la. Bann travay inn konplete a 40 % ek pou termine dan mwa me. Delo, lenerzi ek sekirite alimanter, se bann sekter prioriter pou bann pei SADC. Zisteman, kouma pou protez sa bann resours la, e ki bann proze ki kapav fer dan Moris, Madagaskar ek Sesel anmemtan, se lobzektif enn atelie de travay de zour ki'nn fer dan Flic en Flac par Kominote Devlopman Lafrik Ostral. Moris finn konn plizier epizod gro lapli sa bann dernie semenn la. Enn sitiasion bien diferan konpare a peryod sesres ki ti ena lafin 2022. Fas a bann konsekans sanzman klimatik, Kominote Devlopman Lafrik Ostral pe pronn enn lapros integre pou bann sekter lenerzi, delo ek alimantasion, seki pou permet enn zestion dirab sa bann resours la. In practice, what happens in water. Ofet, seki pase dan bann sekter delo ek lenerzi ena enn linpak lor sekirite alimanter. Se akoz sa ki SADC finn elabor enn kad pou asire ki ena enn pli gran sinerzi dan sa trwa sekter la. The three sectors. Ant sa trwa resours la, delo li res enn mayon prioriter, indispansab dan lagrikiltir ek matier premier dan prodiksion lenerzi idrolik, li parfwa bien rar, dou nesesite pa fer gaspiyaz. Osi, bann exper lokal ek rezional finn diskit lor bann proze ki kapav elabore anmemtan dan Moris, Sesel ek Madagaskar. Deza, kan nou pe koz le konsep de Water Energy Food Nexus, nou pe deza adopte li a Moris. Nou pran lexanp, se le proze de Tamarind Falls, Baie Ste Anne. Apre ki nou fini prodwir elektrisite, sa delo la nou servi li pou irigasion, ek la, aktielman, nou pe osi servi li pou potab dan larezion de Sid-Wes. Pou asir realizasion sa bann proze komin la, ena enn roadmap ki pou elabore. Deor dan Lindonezi, volkan Merapi inn rant an eripsion azordi apre 12 an. Sa finn kre bann gro lafime kouma bann niaz e ki bien so, groser 7 kilomet dan lesiel. Anviron wit vilaz dan leparaz inn kouver avek lasann. Ena osi bann lav ki'nn koule lor enn longer 7 kilomet. Bann abitan ki abit dan enn rezion 7 kilomet avek krater sa volkan la inn gagn instriksion pou aret zot bann aktivite. Merapi, se enn de bann volkan ki plis aktif dan Lindonezi. So dernie gro eripsion ti an 2010, akot 300 dimoun ti mor. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, pou ena bann niaz depi sid-es ki pou inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bann peryod niaze azordi aswar ek demin gramatin, ek osi bann gro lapli, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Kapav osi ena brouyar dan sertin rezion. Demin apremidi, letan pou mi kouver avek bann gro lapli okazionel lor bann oter. Pou ena divan depi sid-est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met 50 depi sid-west. Bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin 6h11 ek kouse soley 18h28. Zournal an kreol terminn isi. Madam, misie, mersi pou fidelite. Bonne soirée à tous.